Selamat malam dan selamat datang di turnamen Gamini Wrestling Cup 17 tahun 2023. Pada malam ini akan saling menantang Talent SG melawan Aska 01. Talent SG menggunakan pemain Michael sebagai kapten dengan nomor punggung 8, Randy dengan nomor punggung 22, Bruce dengan nomor punggung 12, Randy dengan nomor punggung 23, Nando dengan nomor punggung 11, dengan pemain cadangan Dwi dengan nomor punggung 10 dan Felix dengan nomor punggung 6. Aska 01 mempunyai pemain Adi sebagai kapten dengan nomor punggung 69, Dimas dengan nomor punggung 33, Rico dengan nomor punggung 14, Bang Rezi dengan nomor punggung 32, Rizky dengan nomor punggung 12, Rehan dengan nomor punggung 16, dan Sulfikar dengan nomor punggung 45. Wasit yang akan memimpin pertandingan, wasit ojek respen 1 Bung Gil, respen 2 Bung Egi. Selamat bertanding, junjung tinggi sportivitas, dan salam olahraga. Kuning sana, kuning. Ada coba. Lihat yang dua, eh. Jalan, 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 jalan. Jalan. Jalan, Awang. 12, 12, mundur. Ya, jalan. Pulang dong, pulang dong. Pulang kamu dong. Ambil putih bola. Main, Bro. Tenang, ya. Main sini kurang dekat, nih. Ini apa? Wah, apa mana langsung dua orang tabrak. Dua-dua mundur. Ambil kuning bola. Lagi. Putih buka, putih mundur, putih mundur, putih mundur. Putih mundur, bebas, bebas. Kasih jarak, ya. Kuning bola. 11 mundur. Putih bola. Ambil foto, ambil foto. Foto bola. Lagi. Main bola. Kuning bola. Bola gawang. Bola gawang. Yang sini itu. Mana? Yang sini viral itu. Bola gawang. Kasi bola tu bola gawang. Oke. Jalan. Terus, terus, terus. 12. Ambil kuning. Enak, enak, enak. Sudut. Bola sudut. Kuning bola. Bilang, bos. Awas tangan, awas tangan. Bola ada. Kuning bola. Sudut. Bola sudut, bola sudut. Bola out, bola out. Ih, ini kalian sih baribut. Tenang, eh. Hitam semua. Apa? Hitam semua. Sudah orang. Wait, wait, ada yang sisa itu. Yang sebelumnya. Ada yang sisa sebelumnya. Kemarin dulu yang bawa. Panen baru, eh. Apa sih? Jalan. Putih bola, putih. Ambil kuning bola. Sini. Putih, mundur, bebas. Siap, siap. Garis, garis, garis. Udah bagus. Udah bagus, ini siapa ngasih? Pelan-pelan. Bro, tanggung jawab. 12, peringatan terakhir, ya. Turun. Ini kalau Haji macam sensi deng Bruce ka? Tadi main kamari itu paling seru. Yang lawan apa kemarin tuh? Ah, itu siapa? Terjadi pergantian pemain dari ASK 01, keluar Raihan dan masuk Fabrizio. Entengan. Angka bola, angka. Jalan. Ah, dia senyum itu. Gol pertama dari Tayang SJ dengan nomor punggung 22. Tapi bagus apa itu kemarin? Jopo yang isi tu. Bocah ada Jopo yang isi tu. Wasit. Tuh. Bos itu yang galak. Masih ancur, eh. Betul. Sampai sini. Brand. Siapa? Alvin. Ade bale, Ade. Oh, iya. Terus? Yakin, jang bangga. Baru dia sama maju, dia di belakang. Ada boleh nih. Terus. Dia pas kedua sih. Kedua deng aku. Bola. Mundur. Ada jam bale lai. Ada ambil. Orang belakang. Baik. Dua. Bola gawang, bola gawang. Ada gawang. Kuning, bola kuning. Putih, bola putih. Jang, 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 masih ada. Kayaknya suara. Ayo, bawa. Ayo, bawa. Jalan. Hasil. Gol balasan dari Bagus sih. Asli Satu. Ajar, masuk, baik. 32, Paris. Ada tenang saja. Main sabar sa. Bola gawang. Bola itu, bola, bola, bola. Ada jalan tadi. Buka, buka. Enak bagitu. Kasi, kasi, kasi. Ya. Dari bawah, dari bawah. Dari bawah, tapi Akil, over pa Akil saja. Kiper over, itu. Gawang. Lari. Berakhirlah babak pertama di saat ini dengan skor sementara 1 sama. Itu masih main skor di HP to? Masih main skor di HP to? Naik dua. Nice. Ih, beta kira gol tu. Sampai. Kaki di luar, kaki di luar, kaki di luar. Pamalas tiga. Pamalas tiga. Esa, Esa. Esa ka? Itu RT pulang. Pulang lah, pulang lah, Jalan. Bunda tu kerja di mana, Bunda? Bunda. PU, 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 PU. PU ka? Bukannya bendahara PU. Oh, tu, e? Sampai bisa daftar di Pacoco satu tim. Oh, ka? Tim, tim, ramai. Satu kalah. Sembilan. Mau berbayar begini, begini. Ada main jam biasa. Di mana? Waktu saya tujuh. Tapi dong cuma berapa orang kan, di sana itu. Ada berangkat ke ikut apa, kegiatan apa? Turnamen apa di sana di Jawa? Saya di Samudra semua. Gabungan semua. Iya, iya, gabungan. Anton dan dong samua, e. Ngatur dong. Anton kalo dong baman pasti Anton hadir. Pasti ada. Ya, setiap hari ada itu. Satu malam kan ada. Anton pung tim ini dua, dua, dua. Iya, selesai. Selesai. Iya. Iya, selesai. Sudah penalti. Iya. Seng tau di Piston berapa tim, e? Di Piston. Berapa tim itu? Bantu, bantu, bantu. Orang dong sih itu Battousai, Ambo Naga, Akba. Toh, kalau Ambo Naga 1, Ambo Naga 2. Akba 1, Akba 2. Banyak toh. Iya. Battousai juga begitu. Tim banyak. Yang penting ada pemain toh. Ngantuk orang hobi. Hobi ya, hobi. Di ada kebanyakan hobi gitu, hobi minum, Bang. Terus ada hobi-hobi gitu. Tapi yang cari pemain sapa? Ada orang kapa ya? Yang cari pemain. Ada kapa ada? Pasti dong pung tamang-tamang seng itu. Iya, seng antu seng. Atau coba kan biaya saja. Iya. Iya. Dong rekrut samua e. Yang bagus-bagus. Dalam Sarani samua to, rekrut. Iya. Campuran, campuran. Campuran. Nih, Bruce. Oh, galang tuh, galang. Nah, itu macam begitu. Langsung bola kaluar langsung. Pelan-pelan. Pelan-pelan tuh. Tandang bola begitu, pelan saja. Perhitungan toh. Ukur-ukur gawang langsung. Ya. Bruce balik lagi. Ah, begitu saja perhitungan. Nae, nae. Nae, nae. Yang dua langsung. Dia tahan diri. Beta pas masang, dia. Nice, lewat. Ih! Ada tarus. Usaha tarus ya, usaha. Nice. Lagi, ada lagi, lagi. Kenapa? Lagi, ada lagi, lagi. Ah, iya. Musti bermain. Hati-hati kalau kurang banyak ulang. Main sabar saja, main sabar saja. Halo. Sudah aja. Bale. Tadi kalau lapangan Piston. Bale, bale. Apa? Piston, Piston, apa? Ambon Naga, Ambon Naga. Ambon Naga. Piston. Piston di atas, Bel sudah tadi. Yang pertama tadi. Berarti umum di Piston dulu. Kenapa? Masa Rabu, urgensi. Cuma 16 besar baru Bojing pi. Wasit, terjadi penggantian pemain dari AKS 1, keluar Tiga nomor 5, masuk Rizky dengan nomor punggung 14. Sekarang mau buka itu, mau buka tunggu tuh, yang bisa. Iya, yang bisa, ya. Mau habis itu ada besar. Iya. Yang habis, cuma 16 besar. Langsung bonyong. Ah, itu tiga. Tenang, tiga. Kalau di umum kan ada siapa? Moreno, eh? Nice! Itu bagitu. Gol kedua dari Talent RG. Ada tenang sa. Dengan nomor punggung 12, Apo. Skor 2-1. Maju. Pasti dah. Ayo bale, Ale. Bruce masuk tiang dua. Ayo, nonton, ai. Bale, bale, bale. Bale, tanggung jawab. Ada paksa habis, babak kedua. Siap. Kan dari muka, satu naik, satu naik, satu orang terakhir, orang muka. Satu naik, satu naik. Mendo, mendo, mendo. Abi. Dari OSM ka apa? OSM ka? Iya, OSM ka. Aja mana sebelah orang, ah? Kasih. Iya, Bang, ingat masuk itu juga. Itu terlambat. Ade, terus, ade. Lewat, lewat. Ya, masih waktu, masih ada. Masih sama. Ambil, Bruce, kasih. Bale. Enak ada, enak. Masuk, ah. Itu aja susah. Ade ulang lai, ade. Mendo orang ne. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Tani Sergio, keluar Apo dengan nomor punggung 12, masuk Rio dengan nomor punggung 10. Pipa kanan boleh. Pipa kanan. Ambe deh, jang adu bodoh. Se bermain nama ada? Kaki, kaki, kaki. Main, sabar, dong, curhat. Ambe lai. Jang main gol ini. Awas. Oke, kasih hati-hati, Budi. Oke. Fokus. Ada jalan sana. Nah, nice. Masuk. Oh, begini kok. Kurang mana? Ambil, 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 habis. Yang mana? Habis. Ayo datang, Rey, Rey datang. Ayo, Rey, ayo. Ini satu. Tenang, tenang, ada, tenang. Ayo, tenang sa. Tendangan bahaya dia. Tendangan bahaya dia. Rey orang, jang dari kosong. Bruce ne. Gitu. Ah, tu kuning pung. Yes. Tadi jebol itu. Kasih, kasih. 3-2 itu. Langsung, langsung, dua. Dua. Kalau yang itu dia tolong. Ini tolong. Iya. 11? 13, 13. Oh, kalau ini semua. Semua dua. Mandus, mandus. Ambil. Kasih kaluar, ade. Ini Aping tadi. Aping. Aping semua. Aping. Wah. Hati-hati. Agak jalan, Ma. Itu, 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 itu. Kamu dua ke satu, Frey itu, Frey. Bale, bale. Mena kuat. Ada tenang sa. Sana, cama, sana, cama. Oh, iya, masuk. Ulang, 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 ulang. Rei barang ini. Oh. Paling nyaman nih. Nyaman paskali. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Talent SRG. Keluar Meno dengan punggung 11, masuk Pele dengan punggung 6. Cuma 4 menit ini. 4 menit. Ada bongkar. Weh, jang main tuh. Pas, pas. Peli. Karas ada. Ambil. Ambil. Berani goyang. Peli, karas. Ayo, tenang aja. Bagus, ada. Ih. Jangan balik ke belakang. Cari orang. Abis. Jangan ambil. Ini tadi. Ini. Kali, kali. Gol ketiga dari Talent SRG dengan nomor 6, Joe. Dia bagus, dia bagus, bagus. Ya, ada dua. Akhirnya panas. Akhirnya bale tampa saja. Sana, sana, sana. Yang bisa lah. Tinggal 3 menit. Biar dong isi lagi. Hei. Lewat. Tarus. Balik. Naik. Naik. Ya. Terus bagara. Lewat. Ya, lewat lai. Sakali. Nice. Orang kedua. Ada kuat. Oh, ya. Ya. Kalah. Bawa, tenang, sabar, sabar. Sabar sa. Ini buka, buka. Betul. Ade tidor, ade. Nae, nae. Nae, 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 nae. Kasi boleh, kasi. Sabar. Ah, beli, beli, iya. Dua. Tenang. Itu Feli. Ya. Feli masih punya. Tahu, ada, kas mati. Iya, anu pamalas kapa? Semua ngantuk kah? Sekali. Nah, nah, goyang, goyang, goyang. Goyang terus, goyang, kalah. Habis, habis, habis. Oh, tambah basah tuh. Eh, luar. Iya, Bang. Itu aduh. Ada kasih. Aduh. Pusing, mat. Jadi ambil. Keras. 21, 22. Kasih, kasih, kasih. Nah, terus. Berakhirlah pertandingan di malam hari ini yang dimenangkan oleh Pales RJ dengan skor akhir 3-1. Terima kasih untuk tim Askakon 1 sudah berpartisipasi dalam turnamen tahun ini, Da Silva Cup U17 2023.